Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. С вами в эфире Башкирская домохозяйка. Дуҫтар, мы едем снимать вайн с Лирой. Бына Лира минең помощница, беләһегеҙ бит инде. Был уның Ладаһы. Надеюсь, значок күренәме? Күренә, эйе. Беҙгә обязательно для вайна нужна ошондай машина Лада, которая заводится с полоборота. Кстати, бына тәҙрәңде төшөр әле, Лира. Мин же уже теге ваҡыт Лираның машинаһында застряла. Бына, дуҫтар, күрәһегеҙме? Уның тәҙрәһе до конца. Бына төшмәй. И я тут застряла. Как вы думаете? Вот тут некоторые написали, невозможно застрять. Еще как возможно. Теперь посмотрите на меня и вот сюда. Алла. Теге өй эргәһенә барабыҙ. Иҫке генә бер өй бар бит инде. Беҙ шул өй эргәһенә постоянно снимаем всякие вайны. Ул участок пустой, хужаһын, дуҫтар, беҙ белмәйбеҙ. И хотим купить этот участок специально для съемок вайна. Алдайым, конечно. Асылдымы? Ҡалай асыла инде ул? А что так тяжело открывается у него башы? Һин ҡасан китәм шуны открыть. Офигеть, он не. А если он не откроется, как мы вайн снимем? Офигеть. Короче, дуҫтар, представляете, әле Лира это. Помните, мин снимать иткәйнем сторис, Лира как Шумахер водит, типа, опасная езда. Тип әйткәйнем бит инде. Оказывается, Лираға родственники звонят. Что говорят? А что, говорит, Лира плохо водит, что ли? Маме моей звонят, спрашивают. Да? Милюша на всю страну опозорила меня, как будто бы не Что-то пошутила на самом деле. Все, давай поехали. Это была шутка вообще-то. Все, короче, дуҫтар, вайн сняли успешно. Смотрите в моей ленте, что получилось и что вышло из этого. Откройте, пожалуйста. Офигеть. Короче, күрҙегеҙме? У нас в деревне только так и ездят. Задом наперед. Ишеттегеҙме? Вот Лира как водит, видите? Ну, вот я же честно рассказываю. Вот видишь, ты даже задом наперед ездишь, между прочим. А не как все люди. Мама Лира, обратите внимание, ваша дочка ездит задом наперед. А ты что маме сказала? Не верь ей. Неправду говорит, Вот неправду. ты мне сейчас скажете, что я врушка, блин. Нет, правда, между прочим. Здравствуйте. Короче, дуҫтар, предыстория. Баяғы беҙ вайн төшөрөп инек, мин даже сисенеп тә, между прочим, өлгөрмәнем это. Он только проснулся. Блин. Короче, вайн төшөрөп инек, ҡараһам, бында бал һатып йөрөйҙәр. Илештә. Оказывается, Илештә занимается пчеловодством, представляете? Мы? И сколько у нас пасек? 300 семей. 300 семей? Да. Офигеть, 300 семей! Это выгодный бизнес. Бал, а то. В зависимости от года, от погоды. Да? Да, много факторов, которые от нас не зависят. Ну, это получается только бал менән заниматься. Только бал менән, да, я? И бына ошондай бында күпме? Бер киломы? Бында Бында сколько? 4 кило ярым, 3 литр. Ага, 3 литр бында күпмегә һатаһығыҙ 3 литр? 1500 ғына. Гречишный. Прикиньте, дуҫтар, бына гречишный бал 1500 ғына. Экспертиза меда даже есть. Экспертиза меда? Есть, да. А что, бывает экспертиза меда, что ли? Да. Прикиньте, дуҫтар, оказывается, бывает экспертиза меда. Сейчас продегустируем илишский мед. Минең самый яратҡан бал, между прочим, ҡарабойҙай балы. Вообще яратам. Әйҙә ултырығыҙ, хәҙер сәй эсәбеҙ. Бал вообще ароматный, да. Бик бал. Тәмле, тәмле. На самом деле, такой бархатный. Күршегеҙгә бал килтергән, ҡарайым машинадан бер халат инде, бер ҡатын сыҡҡан халат кейеп. Ҡарайым, ҡарайым, яулығы да таныш, халаты да А еще, наверное, подсолнечный. а еще, наверное, думаете, блин, что это он халат кейеп? Әй, әй, әй. Шунан ҡарайым, ни? Төшөрәләр нәмәкәйҙер, халатта төшөрәм әйтәм, был блогерҙыр инде тип ҡара. Шунан мин иргә әйтәм инде, иптәшемә. Был башкирский домохозяйка түгелме икән тимен. Шунан ни, теге күршегә сыҡты бит инде. Анарҙан һораным. Әйе, әйе, шул тип әйтәм, әйҙә барып киләйек әле тимен. Фотоға булһа ла төшөп. Самая ненавистная работа, вот это рамы чистить было у меня. Как я видела эти рамы, да мне плохо становится. Это же целый день сидишь вот это чистить. Только дочистишь, опять. День генә булһа, улай. Ай, Неделями. Ну, сейчас уже попроще. Да? Бочкала һыу ҡайнатабыҙ ҙа, рамаларҙы бәйләп пакет менән һалаһың да, все всплывает, убираем воск и раму убираем. Отделение быстро не хәҙер. Ошолай итеп балды ошолай күп иткәнсе тултырып алалар ҙа и развозят Уфа буйлап. О, даже в сотах есть. Да, в сотах тәмле балы все-таки. Ладно, рәхмәт ҙур. Ошолай итеп, ни, бал алып килһәгеҙ бушҡа миңә күстәнәскә. Көн дә можете заезжать Көнөнә сәй өс эсергә. тапҡыр. А мин башҡа килмәҫ. Аҡса алманылар минән, дуҫтар. Прикиньте, неудобно так. Күстәнәс итеп бирҙеләр. Очень вкусно. Әле һеҙгә рәхмәт. Рәхмәт ҙур итеп. Давайте вам вопрос по русскому языку. Как правильно будет? По приезду или по приезде? По приезду. По приезде. Че, правда, что Да. ли? Свекла или свекла? Свекла. Свекла. Эй, блин, уйлап тапҡандар ҙа. Просто там вообще сидят эти филологи, блин, делать нечего уларға. Всю жизнь свекла тинек, по приезду тинек. Вообще-то даже в ваши времена так говорили. Грамотные люди. Ну ты вообще... Ух. Ну ты ух, блин. Итак, короче, дуҫтар, шап! Беҙҙең шап! Әҙер, шап! Вот, смотрите, какой маленький тефтелик получается. Ҡустым килеүгә весь әҙерләп ҡуям, потому что мин бит уны яратам. И я его единственная, между прочим, сестра. Мы вот родные, брат и сестра, но росли отдельно. Рамиль остался с мамой жить, а я захотела остаться с бабушкой, с дедушкой. Воля! Рәхәтләнеп нимә эшләйһең, шуны эшләйһең. Боҡ көрәйһең, һыйыр һауаһың, бесән һалаһың, шаттик йөрөйһөң инде. Беҙ Рамиль менән только виделись на выходных, на праздниках, на каникулах. Рамиль ведь инде дипломат. Он вообще, блядь, этот, ни с кем не ругается. Он вот умеет как-то разговаривать с людьми, уговаривать. А мин не умею с людьми разговаривать. Если мне что-то не нравится, все, да пошел ты. Ебет, дуҫтар, короче, до такой степени Рамиль менән разные не говорят. Мин, допустим, ярата инем всякие дискотекалар, вообще тусить итергә бит, на мотоциклах гонять. Рамиль бит, көн-төнө уҡый, китаптар уҡый, какой-то заумный передачалар ҡарай. Это пошли на дискотеку, типа, апсығам да бит. Тегендә музыка бит инде ҡысҡырышалар, һуғышалар. Ә Рамиль бит дискотекала ултырған да ултырғысҡа. Йоҡлап тора. Представляете, как можно на дискотеке уснуть? Я в шоке просто. Какой-то вообще странный ул. Мин бында бер кешене көтөп йөрөйөм. Очень важный гость миңә килә. Кто это важный гость, вы узнаете в скором времени. Голосуйте, оставляя окошко. Алдайым, дуҫтар, минең киленем килергә тейеш. Һин нимә күсенеп килдеңме әллә, Айгөл? Ҡарағыҙ, чемодан, коляска. И это еще не все. Смотрите, еще чемодан, рюкзак. Представляете, ма, офигеть. Привет. Блин, еще что-то есть? Еще сумка вот такая, представляете, ҡарағыҙ сумка. Что это, поможете дотащить? Да, конечно. О, все, спасибо, давайте. Ну, а сколько людей приехало? Инер алдынан сығарыр. Ай, ты на сколько дней приехала? Был, короче, дуҫтар килде. Илап алды бер килкем. Шунан һуң ашап алды, йоҡлап алды. И, наконец-то, появилось настроение. Теперь иламай. Да, Ибрагимчик? Ты волнуешься? Конечно, волнуюсь. Очень волнуюсь. Беҙ бында барыбыҙ ҙа йыйылдыҡ. Рамиль көтә, тегендә. Ой, вообще Лера әҙер, на старте. Ҡәйенбикә. Нәнишкә ҡалдырҙыҡ. Әйе. Еҙнәй, группа поддержки. Я не готова вообще выступать. Ысын әйткәндә мин нервничаю. Ысын әйтәм, дуҫтар. Ныҡ переживать там. Аж прямо переживать итә башлағас, прям ҡысына башланым. Мин обычно, если нервничать итәм, вот весь ҡысына башлайым. Лера, только не лихач. Я так не умею. Она Шумахер. Она Шумахер, между прочим. Пристегните ремни. Мы взлетаем. Мы взлетаем. Мин специально ҡәйенбикәмдең концертына килдем Мәскәүҙән, Рамилгә тағылып. И бөгөн ҡәйенбикәмдең премьераһы буласаҡ. Беҙ уның өсөн бик шатбыҙ. Мин уның өсөн даже тоже итеп ҡайғырып ултырам. Вы представляете, мы, вы представляете, мы дуҫтар, бына Айгөл дә даже минең өсөн переживать то, что она. Әйтмәйем. Блин, ну ладно. я Альберт Наилевич, вы готовы к выступлению вашей примадонны? Еще, я, еще, а мне зачем готовиться? Но вы ждете выступление своей любимой примадонны? А? Нормально жду, э? Что вы ожидаете от концерта вашей примадонны? А? Ничего не ожидаю. Просто. А зачем вы туда едете вообще? А? А? Билеты халявные, поэтому я это... Ой, юҡ! Ҡыҙыҡлымыз барыны, ҡыҙыҡлымыз барыны. Мин һаман ҡысынам, дуҫтар. Ой, блин. Короче, это, я опозорюсь. Знаете, заранее әйтеп ҡуям, что я опозорюсь, так что имейте это в виду. Юҡ, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Мгм. Унан ҡайтабыҙ ҙа, мунса төшәбеҙ. Ой, мунса төшәбеҙ. Әйе, бөтөн ниҙәрҙе Нимәне ул ҡайғырған түгел, нимә волноваться иткән Ай, ниләрҙе энергетиканы. Сығарасаҡмын инде. Күрешкәнгә тиклем. Һаман эшкә кермәдегеҙме әле? Юҡ. Бер ҡайҙа алмайҙармы ни? Юҡ, бер ҡайҙа алмайҙар, ҡурҡалар эшкә даже алырға. И шуның өсөн мин башкирская домохозяйка. Нисә йыл хәҙер һеҙ башкирская домохозяйка инде? 3 йыл мин башкирская домохозяйка. Эшһеҙ ятаһығыҙ инде. Эшһеҙ ятам. Мин яратам эшләмәҫкә. Һеҙҙең дә микрофон минеке эшләмәй икән, оказывается. Бөгөн тағы нәрсәләр белән шаҡҡатырға уйлайһығыҙ беҙҙең тамашасыларҙы? Үҙемдең наряд менән шаҡҡатырға уйлайым. Сәләм, сәләм. Беҙ һеҙҙе ҡарайбыҙ Нью-Йоркта даже. Да, ничего себе. А что, в Нью-Йорке живете, что ли? Эйе, мин Нью-Йоркта йәшәйем. Нисә йыл инде йәшәгән Нью-Йоркта? Мин уже 5 йыл торам унда. Офигеть, представляете, он даже Нью-Йорктан килгәндәр, дуҫтар, чтобы ошо концертта выступать, шулаймы? Эйе. Оттуда что, выпускают, да, наших? Нормально? Беҙ ҡарайбыҙ онлайн. Нет, вообще, вы же приехали? Конечно, через Турцию. А, через Турцию? Да, Вот, да, да. прикиньте, какой путь проделал артист, чтобы именно уже концертта выступать. Как тебе быть звездой? Эй, любимый. ух ты! Любимый өспосмаҡ. Прикиньте, прикиньте, дуҫтар, меня как встречают здесь, представляете? Вы? Вот, рәхмәт, рәхмәт. Мин русалка. Представляете, меня русалка. Миләүшә русалка. Я русалка. Я русалка. Короче, дуҫтар, бында крутой егеттәр уже сәй эсә башлағандар, ҡаты ғына әйтеп тороп. Ни ҡатыһын сиңез алар. И меня лә ҡаты итеп сәй барып бирә тиҙәр. Балыҡҡа тип һорағас мин килдем. Даже минең йырҙың һүҙҙәрен белмәйҙәр, мына ике егеттәр. Беҙ беләбеҙ, Миләүшә. Егеттәр, Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки. Открытие сезона. Беҙ башлайбыҙ. Каждый год такие концерты делаете? Каждый год, ну, ну, вот первый концерт в этом сезоне, да, вот он сегодня, да. А как вы смотрите на то, что... Подожди, микрофон. А как вы смотрите на то, что в вашем концерте начали участвовать блогеры? Допустим, вот я первый блогер. Ну хорошо, нормально. Кстати, дуҫтар, кемдәр белмәй, новость дня. Дамир Ильгамович, родственник, вот Туған телдең директоры. Представляете, мы дуҫтар? Он же, мин уларға әйттем, это самое, чтобы на концерте участвовать, вы же тоже, видимо, родственник, потому что раз вы участвовали в концерте, надо быть Я родственником. тоже, между прочим, родственник. Азат, Только родственники участвуют. Представляете, меня тут хотят это накрасить, мейкап сделать и прическу. Вкус поставить. Это бесплатно? Бесплатно. Вот, короче, дуҫтар, был дворец молодежи ни, гримеркаһы. Бында артистарҙы гримировать итәләр. Ну, такой, ну, инде не очень-то шәп гримерка вообще һәйбәт. Гримерка просторная, яҡты, потолки высокие. И сейчас меня будут гримировать. Ты подожди, вот просто. Тут, получается, бесплатно всех это, мейкап делают, да? Мне тут мой микрофон был. Обычный макияж или... Телевизор. А что, для телевизора какой-то другой макияж бывает, да? Да, яркий. Яркий? Блин, мне не надо ярко краситься. Надо, надо. Потому что у меня наряд яркий, и я буду похожа на этот нехорошую женщину. Мне нравится, особенно когда волосы делают. Очень хорошо себя ощущаю. И массаж головы делает. Пока я ничего не ощущаю на самом. Массажера позвать? Вот что тут еще услуги массажера есть? Бында йондоҙҙарҙы тотоп алды. Мына Ризат һәм Зинира Рамазановтарҙы. Һаумыһығыҙ! Мин уларҙы саҡырғайным үҙемдең рубрика «Один день со звездой». Представляете, что вас, ваш концертный директор сказал? Она, то есть. Это была она. Да? А может, это были вы? Нет? Нет. Она, короче, говорит, вот, а какой толк от вашей рубрики? Кем белән һөйләшкәнһеңдер? Беҙҙең Я не знаю, там, короче, номер яҙылған, һеҙҙең шапочка. Шарлатанка, шарлатанка. Короче, оказывается, какая-то мошенница мин звонить иткәнем. 4-го, 3-го төшөрәбеҙ. Беҙ һиңә киләбеҙ ҡунаҡҡа. Обязательно. Әҙерләп килегеҙ. Көмөшкә. Мин һеҙгә киләм, хитрушка, бар, миңә килергә, представляете ме? Давай гастроль тормошонда беҙҙең белән бер көн гостиницала, окей? Вот, вот. Бер көн беҙҙең белән. Гостиница. Ҡара, опять мин гостиницала. Һигеҙ егет рәхәтләнәһегеҙ. Эй, бля. Я, короче, сегодня буду выступать, дайте какие-нибудь советы, потому что мин беренсе тапҡыр сәхнәгә сығам. Ну, һин дә инде ҡаушап торғас, бүтән кешеләргә ни эшләргә? Һин бит Мына мин даже тирләп сыҡтым. Бер 50 грамм ебәр ҙә нормально була. Ах, беҙ һине тоттоҡ. Менә шуға килтерәһең мине. Это вообще не мое, бля. Разоблачили ее. Они меня подставили. Интервью Интервью алайым әле. Беҙҙең самый знаменитый артистар Зәйнетдинда. Сон, как быть папой? Вообще хәтәр. Эй, вот ҡыҙыҡ. Прям ҡыҙыҡ теге. Ҡыҙыҡ. Тем более ҡыҙыҡай булғас теге шундай кем, не знаю, теге нимә булып китте. Теге мужик булып йөрөйөм бит инде. Ай, ай, ай. Теге эштәр эшләп, концерт ҡуйып, ҡайтаһың да мәмәй киләдән ҡуяһың. Теге шундай нежный ғына ҡыҙыҡай янында шайтан. Кемгә оҡшаған? Миңә. Эй, кем тип ҡушты? Исемен Айлин тип ҡушты. Төндә, наверное, йоҡларға бирмәй Зәйнетдинка. Потому что он даже отказался от московских концертов, я слышала. Это правда, нет? Даже сәхнәнән әйткәндәр, что типа Зәйнетдин килмәне тип. Было такое? Шулай тура килде, Мәскәүҙәге концерт бер көнгә тура килде. Казахстандағы концерт менән. Казахстанда поешь? Как ҡаҙаҡтар как тебя приняли? Ҡаҙаҡтар вообще әйбәт. Да? Зәйнетдин вообще плотно занялся своей карьерой. Ул даже теге весь ОРТ теге, ә нимә ти ОРТ, Первый канал. Ул, знаете, Элекке ОРТ ине бит инде. Первый каналға ла йөрөп ҡайтты, второй каналға ла йөрөп ҡайтты, Ҡаҙағстанға ла барған. Дуҫтар, мына ҡарағыҙ, даже Зәйнетдиндең юҡ-бар сәсен дә даже укладывать иттеләр. Представляете, мына инде дә уже лактап сыҡтылар, тарап сыҡтылар. И һәр бер пряден уже әйтеп, мына аккуратно ғына итеп һалалар, потому что у него такая прическа. И ошонда концерт ҡуйыр ролик. Как тебе прическа? Бигерәк бысраҡ көҙгө. Эй, шул ҡарағыҙ, міне бысраҡ көҙгө, бля. Знаете, после чего мин популярный булып киттем? После чего? Башкирская домохозяйка килеп, подойду хәҙер. Да, давай мине маҡта. Башкирская домохозяйка приехала минең концертҡа. Ул Вот так. интервью төшөргәйне, все, популярный булдым да. Вот так вот. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Так что минең рубрика «Один день со звездой», да, участвует. Зайнетдин в этой, когда мы снимали рубрику «Один день со звездой», ул вообще ҡайғырҙы. Ул даже некоторые сторисы просил меня удалить. Ну, я- Представляете? Так это Ну знаю. потом же вот ты мне вот тоже спасибо сказал, что Да такие шокирующие у нас Мин, сторисы. мин такой, переживаю, шундай, теге яҡын алам йөрәккә бит нимәне шуға шулай теге. Иногда теге переживать итәм, нимәлер теге ҡурҡып, ну, шундай кеше мин. Ну что я узнала тут? Оказывается, бында артистарҙың күҙҙәренә капают какие-то капли специальные, чтобы белки белыми казались. Это не опасно? Это не опасно? Нет, да? Ну, все артисты так капают, да? Белок становится белым, и глаза блестят. Желток становится желтым. Ты сейчас зато будешь за 4 километра видеть. Да. Да? Да. Эй, блин. Ты сможешь кратеры на Луне Я что-то смотреть. боюсь, блин. Я же первый раз на сцене буду. Как мне двигаться-то? Просто стоять на месте или что делать? Короче, тут так лайфхак, как на сцене двигаться. Мин һеҙҙең урында булһам, Ага. у вас прекрасная талия. Ага. Талия? Талия түгел, талия. У меня нету талии. Не талия, талия. Что такое? А, сюда? Ага. Вот так. Раз. Четыре. Раз. Блин, пожалуйста. Ага. Два. Я күтенсә бөтәсең. Я не умею. Потому что у меня нету талии. Үҙегеҙҙең самый знаменитый хитты йырлап күрһәтегеҙ вживую. Аҡ сиреннәрне күрҙем, һине мөхәббәткә төрҙөм. Сирень сәскәләр аша, һиңә тәҡиәләр үрҙем. Ла-ла-ла-лай, Лай-лай-ла-ла. Ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла-ла. Ә телеңә чыгарасың. Это девчонки, мои танцоры. Но я их не знаю. Минең йөрәгем уже дөп, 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 дөп тибә. Я не знаю, я ничего не знаю, мин һүҙҙәрен уже оноттом, мин ҡойолоп төштөм, все, минең даже прическам ҡойолоп төштө. Вот такой у меня образ был. Все зрители будут в восторге. Алдаем, конечно, все будут в шоке. И больше меня на концерт не позовут. Ну и Аллаға шөкөр. Что такие тяжелые? Этот, не знаешь, как моя песня начинается? Моя песня как начинается? Что-то һин мине саҡырҙың. Она еще хуже бутай у меня, блядь. Блин, хәҙер мин сығам. Сәхнәгә чакырабыз. Махсус кунак, халык мәхәббәтен яулаган Башкирская домохозяйка! Башкирская домохозяйка! Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Да? Круто, да? Ой, молодец, Не вообще врете? круто. Нет, Нет, вообще не ты врём. что, вообще классно было. Нет, Только не честно. Честно, честно, честно. Клянусь, только не хватило, надо было чуть дольше. Ну, это Ты что-то тиҙ бөттө лә ҡуйҙы. Да блин, и так ауыр, оҙон йыр. Я там чуть не сдохла. Короче, дуҫтар, бына быны Рамиль подарил, смотрите, какие. Айгөл киленем менән. Ҡара, был мине поздравлять та итмәй апасы. Поздравляю. Вообще, бля, прикинь, да, офигеть, бля. Вот это да.